Tʋ TV gɛtbã ne woto wẽnde mos maana b yel-bũn tɩ kaoosg pargd yẽebo rẽnd le yaa ne sõno la sẽn le paam taabã n na n zĩnd n sõse sõasgame me tɩ r yaa b sẽn boond tɩ wegsgã tɩ na n pʋʋs barka la d pʋʋsã ned sõs n tara barka y na n wilgame tɩ yaa sɩda masmã nana bãmb bee sã ne tõnd goamã room pʋgẽ kaane rẽnd bãmb na n goma sulle ninga b sẽn boond tɩ mouvement soab n seoor yʋ rĩng tɩ na n pʋʋs barka ne woto wẽnde y na n pʋʋsa masʋr giro me barka rẽnd bãmb me zẽka b noore n na n wa tɩ b zĩnd sõs ne taaba yaa wa yãmb sẽn mi wã bãmb sulla yʋʋr yaa impreska mouvement. Plus rien ne sera comme avant tɩ d boog bãmb me barka. Aw tõnd pipi koɛɛ tõnd sẽn na n gãd n kẽ sã ne rũnã sõsg yaa n kẽ ne tẽngã na gãad bãana bala sã n tẽr n mikrame tɩ tẽn-sob n sorsã bãmb le kẽngame n tɩ tʋm sẽn pa segda bala sã n gese mikdame tɩ fada la pama solem wã mikame tɩ beene wã me b kẽngame n tɩ maan sã ne sũ-sãamse rẽnd yãmb sã n gese mikdame tɩ village rãmb n be sã ne Sahel wã be wã me b kẽngame n tɩ maan sã ne zũndgu bãnd bũngame tɩ yãmb sã n gese kũnamã sõora sẽn wa n na n taab rat n taa sã ne bãmb pisi la zaka la da yẽm tɩ sã n ne zĩigã pʋgẽ wã rasmã noorã yaa wa yɛla ra kẽngame n da tɩ maas sã ne bilf tɩ da mak tɩ tʋʋmda ra kẽngame tɩ yõke tɩ na leb n wa zugu n sokd meng n gese sɩngame tɩ yaa wãna la n na n sɩnga ne yãmba masʋr giro yaa wat sẽn tog sã rẽnd sã n gese mikrame tɩ tẽngaan bãndãmbã bãmb da bee sã ne tʋʋm zugu la yẽm tɩ b re paama teelgo n kẽ neb n boond tɩ VDP rãmbã tɩ yɛla ra wẽnna wa maagame la rẽ yãmb tɩ rasmã noorame d kẽ sã ne sũ-sãang pʋga yãmb tagsg n kẽer sã ne yel-kãnga. Pʋse barka tɩ pʋʋse moonaba yaa tẽng naaba busem naaba tẽn-kʋrg naaba fara na namsa yibame d pʋʋsd bame moẽ bãmb be no-loeer pʋgẽ wã wẽnna lok noora laafɩ n kõdɔ katolik rãmba protesta rãmba d pʋʋra fãa ne woto wã n ka tɛ sodaasã ne log-taombã me n be zabr zugr ne yet nebã paam laafɩ la nebã paam zĩis n gãan sécurité pʋgẽ wã wẽnna kell n kõ pãnga b kell n kẽng ne tʋʋmã taoore ya sɩd tɩ d fãa tɩ nifã sɩd yã yel ning sẽn lebg n yik n wa wẽnd terrorisme wɛɛngẽ wã tɩ b le yik n sɩngd nin-buiidã kʋʋba sẽn dag n kopa nana we b le yik n le sɩngẽ tɩ a yɛla lebg n tar pãng woto rũndã rũndã la fãa n ges yɛla sẽn deb neng ninga tõnd bãngame tɩ masã tɩ nebã ra wʋsgra wʋmd tɩ b ra yẽeda neba la sã n yẽedẽ tɩ yel-kãngã maandẽ miyame tɩ ned a yen na wa kong bʋʋm bala la tõnd da yee daar n zãrɛ ad bũn-wẽng wĩiri a gãta woko barke bãmba ka neba n tẽ yẽs ne ye bãmba yaa neb tõnd n segda pilgd pʋg bala n zabɛ n zab tɩ bõe baa d na n zab n kiim bala d na n zab n kiim bare yel nins bãmb sẽn data yaa yel n pa tõe ye yãmb sã n yet tɩ yãmb datame tɩ neba kell n ning val dãmba bɩ neba kell n kup kursa koes-koese yẽ fãa yaa yel yãmb wã dat n impose neba vɩɩmã wɛɛngẽ yel-kãensã fãa yel n pa sak ne tẽms yaa ne fãa sob menga wala tõnd tẽmsã buudu tɩ d fãa naag n be beene n vʋɩ bad milgame tɩ dĩin ning bãmb n dɩk n watẽ wã a rag n wa mika tõnd ne bũmb a to dĩinã pa tẽ n pʋʋg tõndo n yɩ tõnd zu-loɛɛg tõnd zĩig wã ye bad dĩinã yaa yamle wala kẽeda dĩin ka kẽed ne pãng ye baa fãa n dat ned kɩ dĩin me a tara belem fo na n belem sab t'a kẽ pa modgre pa bugrã la fo na n dɩk n tɩ tɩ saba t'a maan fo sẽn date wilame tɩ neb sẽn pa mi dĩin sore la sẽn tʋm tʋʋm kãensã wã la tõnd sẽn le bõor nin-buiidã rũndã rũndã yaa nebã gesd na n naaga taab wãna par yãmb yãmb tɩ VDP rãmbã sẽn wa na n sɩngẽ tõnd wa ya ne ide rãmba tɩ nebã fãa naaga a pie hal tɩ d ning VDP rãmbã en place la tõnd presque tõnd bee tʋʋm zug rũndã rũndã n dat na n le yiis bũmbu n leb n digl rũndã rũndã tɩ wẽnd sãn sak bara terroriste kãngã dĩnã bãmb krɛɛdame tõnd me krɛɛd ide rãmba n na n contre attaquer wilgame tɩ tõnd me le bee tʋʋm zugu n zems kiu rũndã tõnd le be tʋʋm zugu n dat na n le yiis bũmb paale na yel n tɩ le kũig tẽngã taoor dãmba tɩ b tõog n le reege b sã n le rɩk n ning bala na n mikame t'a pãngã na n le boogame na n mikame t'a pãngã na n le boogame tɩ bõe parce que yel ning n tʋmda a mikame tɩ wagda n naage rũndã rũndã fãa n ge wagdmã n yɩ terroriste namba bara yaa wa kõ yãmba n kẽ wʋk yãmb zagsã teedo n looge fo yãame mikame tɩ bi-beelem meng n lebg n kẽ beene n boond wagda wagd kʋda bãmb n lebg n wa ne système to ne bugraado n kẽ n wẽene n kʋʋd neba la b wʋkd nebã teedo tɩ b na n fãa yaa terroriste namba fo ka ne yela donc terroriste namba me bãmb me sẽn dag n be b yella zugẽ bãmb me kell n pa baa tɩ sa ye bãmb me rag n le zĩame n yãkd wẽedẽ la vʋʋdẽ la fãa ra tɩ tɩ pa yell n tẽnsa zĩig pʋgẽ ye la yell n togo-togo wẽnd sãn sak yel-kãngã na wa sayame la ra tɩ tɩ ratame tɩ nin-buiidã meng kell n gãd taaba. Nebã gã taaba ad tɩ tẽngã taoodã menga b modg sensibilise tɩ nin-buiidã wʋm yella võore. Bara sab zabr sã n zabr n tɩ pa na n vɩ zabrɛ dĩn yãmb yɩ solidaire ne taaba, dĩn yãmb menga tõog n yals n ges yãmb na n maana wãna n tõog n zab ne bibiil kãngã. Dĩnã tõnd meng nin-buiida d gee d na n maana wãna d sagsã pʋsẽ, d na n maana wãna d village rãmb wã, d na n maana d commune nambã pʋgẽ, n gee d na n maana wãna yẽ tɩ VDP wã n tõoge n yals n na tõog n zab zabra la dẽnã sodaasame tõog n yals naoora yembre, naoora yel tɩ bõe bar sodaaga n wẽename n yetɩ yẽ na n yɩ sodaaga a na n zaba a ba yirã yĩnga, na n zaba a ba yirã yĩnga me yaa ligd kãngã la a n dɩkra a sɩd tɩ tagsd ka yõora n kõ tẽngã zabẽ fãa pʋgẽ. La sodaara calcul d mamre tɩ mam na n fẽda vẽenã mam na n lilsa ka no n kul tɩ sodaar pa wote sodaar n da rog tɛk fo sa wa kẽ sodaara fo rɩka fẽora n koos f ba yirã yĩnga. Dĩnã bãmb me yals kɛgemde ne tʋʋmda d miame tɩ b yaa kɛgemde la dĩnã b yals n paase, b rɩk daoor n paase tɩ b sãn dɩk daoore bãmb n tar formation nam ninsa la bãmb tar bãng ning ne zabrã wɛɛng wã tɩ bãmb sãn dɩk daoor n paas n keelmã sãn paas bãmba mam tagrame tɩ bi-beesã na yã zĩig n kẽ bar soda sãn tar bũmb ninga bi-beesã ka tar yẽ bad sã n tɩ ges bi-bees ninga yaa kamb meng nina meng yaa kamba n pa ta yʋʋm piig la zaka piig la nunu la sodaasã pa yãkd tɩ sodaasã pa yãkdɛ tɩ ka ned n tar yʋʋm piig la nii n kẽng zugẽ ye wilgame tɩ bãmba b leb tara formation rãmb tɩ maan wa yʋʋm a tã yʋʋmã yɩ kiuugã yoobe b maana formation kãensã fãa n tẽ n yals n zab zabra. Donc tõnd n bõosdɛ nebã n naag taab noorã yembre ne VDP rãmba bãmb me modg b sẽne wã modg fo ya VDP pa yet fo ya munafike nina fo kell n pa zaf ba yirã yĩnga, zaf ba yirã yĩnga bara ya fo tẽn dogdga fo ka tog bata bari fo tẽn dogdga na n dɩk fo n yiise. VDP rãmb me n be b ya munafik sẽn pa ra tʋʋma ye yaa kulum kalem dãmba kẽerã me base b bas tɩ tara kiba me kẽerã me n tʋm tʋʋm yoore kẽerã me segd n naagame soda sã tɩ b tõog n tʋme n na yel tɩ tʋʋmda tõog n kẽng taoorɛ tɩ ba yirã paam fãagre. Aw maasmã nana rẽ ne n kẽ ne yũ-koglgã wɛɛngã wilgame tɩ sã n gese tẽngã taoor dãmb nera maana modgre d wilgame tɩ tẽn-gãan bãan nambã bɩ sẽn vẽ fãa gill bee tʋʋm zugu bãmb me paama sõngre n kẽ ne VDP rãmbã wɛɛngẽ rẽ n lasmã noorã tɩ wilgame tɩ yɛla ra lagm n siga faa tɩ tõnd me yetɩ alhamdulillah yaa wa n na n paama saa ne sõngr zĩ-kãng wɛɛngẽ la d yẽm tɩ rasmã noorã zulwee le kẽeme yaa wa b le maana kɩb-kɩb tɩ d bãnge tɩ zab kãngã pʋgẽ wã rẽ n sigla vʋʋsg ka be n dogl woto wã yaa fo me fo kal wa b sẽn togsa yãmb tagsgo. Pʋʋsa baraka la tɩ tõnd wa yãmb leokrã wã yãmb mim tɩ d da goma wala rɩdɩ tɩ d kamba sẽn tɩte t'a sɩd namsdba tɩ ya wala tab wẽngã b sẽn boond tɩ dorgã wala sɩsã wã sẽn n kẽ paalem tɩ b na n fõosdã wã mairie wã me sɩd dɩka noɛ n na n zab ne yel bãmba la mikame tɩ pʋgẽ beene me mikame tɩ rɩɩbã to n leb n le kẽ tɩ kambã le rɩka sẽn tʋg n yɩ taba lokolla kambã le rɩka n maan b rɩɩd tɩ yaa rãam tɩ b boond tɩ vʋdi n yaa silma silma wotone tɩ mikame tɩ sɩd yaa na toa meng menga bala ka a ne silem wotone wã a vulumdal kolla a bee sẽn ta koabã pʋgẽ sẽn ta pisi la a yiibu dẽn dũnna wotone wã kambã la da yẽnd n suiidẽ tɩ b sãn yi lokolla wala 10 heures wallahi yaa yẽ bala b yũud n gilgdẽ tɩ dat n kos tẽngã taoor dãmba tɩ b wok b nif beene tɩ sãn ka rẽ a na n yɩ to wʋsgo a yẽ sãn leb n le wa tɩ paas drogã leb n le paas sɩsã wã beene tõnd me teega bãmb n vɩ tɩ bãmb la beoogã tẽngã metba. Donc bãmb sãn wakat fãa beoog sãn na n vẽege tɩ yaa rɩɩb yam palga tõe n kẽ ka be sẽn na n kẽ tẽngã tɩ bãmb me rɩk n paam n tʋm n yidg n paam tʋʋma tɩ yaa rɩɩb sẽn na n halg bãmba la a halg tõndo bala bãmb vɩɩmã sãn halge ne wa tõnd vɩɩmã halge dẽnd kota tẽngã taoor dãmb tɩ b wʋk b ne zĩ-kãnga tɩ yaa bũmb sẽn na n sɩngde tɩ ra sãn na n sɩngd wotone wã tɩ ra no-kẽnd sẽn tõe n dɩk tao-tao n kʋga koɛɛ-koɛɛga masã wã yaa wa yãmb sẽn yɩlã ne yõ koglg kaalem ne rasmã yiibã d sẽn leb n le yẽ tɩ yɛl niisbã wã bala sẽn zems kiugã wãna wẽnda ra valemda bilfu ra valemdame hal tɩ d fãa ka sɛ ye tɩ d mim tɩ ka tõe n sɛ zĩig pʋgẽ wotone ye la a sẽn da yõbgã wala d fãa ra bee sũnug pʋgẽ la d pẽgd wẽnde la d pẽgd sodaasã la d pẽgd tẽngã taoor dãmba tɩ d mim tɩ a valemdgã yaa bũmb n kɩt tɩ a valemda leb n le wa tʋg n kẽ beene. Sẽn wa n tʋg n na tɩ kib-kib sẽn wa yit beene tɩ yẽsgo la tẽngã taoor dãmb paam tõkre ne wala tɩ soab n sodsã sul sãnda tɩ tõnd dag n ningd yam tɩ yaa rẽ fãa n naag n kɩt tɩ a yõbgã la bendr ka yẽ n kelg limdi rasmã noorã d sɩd ne sẽn yaa to-to la ninga hal tɩ sɩd yaa pɛl n yɩk n leb n le kõdo tɩ yãmb sã n gese wala wa-yug sẽnega kilo 65 tẽng sẽn boond tɩ kũmbre d yẽeme tɩ na ta nebã yoobe la sẽn maan kaalem beene wã leb n le yẽ sɩ tẽnga tɩ bed beene wã sẽn ki wa menga dat n ta 40 leb n le yẽ wĩntoog n pukdẽ fada sẽnegã sẽn digd pamã tɩ beene meng mikame tɩ yaa tẽn-taas neb sẽn dag n ya kiba ketba n naag beene tɩ b yõk bõn-looge d sẽn wa n na n wʋm kibar sẽn na n wa yaa kiba wẽnga tɩ bee tɩ b koblame tõnd sodaagã yeme n dag n naag beene la mikame tɩ yẽ paamame n zoe n põse n lɛɛg n waabo la masã wã goma VDP rãmbã neb nins sẽn dɩk b meng n kõ maoongo ne zab-kãngã pʋgẽ wɛɛngẽ wã la yãmb mim tɩ yõ-koglgã kaalem goama woto wã tɩ soab so-sã yaa bũmb mam pa nong ye pa nong tɩ bõe yaa wa mam yet wakat fãa wã tõnd me gomd tɩ bãmb meng zĩ kelgd yãmb sãn na n ges kũmbrĩ wã yɛl sẽn na n be beene tɩ yãmb sãn na n goma wotone yãmb wat n zãnga taaba tɩ yog n ka zãngr zĩig ye bala beene wã b yeelame tɩ n wẽeba loogr poore b yaasa be maana b sẽn dat fãa kib-kib sẽn wat la wotone n tol n kãas rũmsi n na n looge yẽ soabã rũm yaa mam mi sogem ye wala rũmsi yãmb na n dig b la wãn wãn to-to n tõog n yaa zoe meneme tɩ kib-kib ka yaa n paam so-dase tɩ ba yaa ne sɩlg bɩ bãmb me yaa n tõe n yeke n ges tʋʋmdã võore tɩ wa tʋg n seg mosme yeelame tɩ yõk n lubã yẽ yaa ka pãnga ka woto ne sɩda la zoa n kutʋmã masã wã yẽ me yaa bũmb bato rãl maa ka yir kilo pista la zaka ne wa yuge tɩ bãmba tõe n wa tʋme bara bãmb me tara kib-kibe sãn ka rẽ tõe n maanam la wudg kɛ tõe n kʋ nebã la y zoke yãmb pa tõe n lɛg n yɛs been nan dat n na n deeme n kɩdme yãmb n tʋm tʋʋm-kãngã wã yĩng ye n leb n le paasrẽ yaa wa yẽ ket n gom VDP rãmbã tɩ d yẽ yãmb kɩba ketbã sẽn n kẽng been noor ka tɛk-tɛka mikame tɩ zu-loees sẽn be beene yaa tɩ sɩ tɩ sãnda me tõeme n wa be beene tɩ b yaasgã ne moorã a ka fas ye yẽ buudã ka kongd ye la tao tɩ b nan ka tigim nin-bãmba rãmbã tɩ yeelame tɩ d fãa zoe n goama lame tɩ ne rabeem ninga yel bãmbã buud sẽn tõe n wa kẽ a pʋgẽ dal masã wã mikame tɩ tõoda menga a pa kõt VDP rãmbã me tõode yẽ soaba yaa vẽenega b ka ta tõod ninga sẽn da sõm n taba tɩ bãmb menga tʋm tʋʋmna wa sẽn segda ye tõnd pa me n yaa to-to la ninga tɩ yaa wotone ye ral masã yaa tẽngã taoor dãmba bala bee bãmb so-dasã taoor dãmb nuge bãmb n ges n mi bãmb sẽn na n yaasg to-to la ninga ne no-kẽndr la ninga bãmb n mi kong ninga koeesg ninga sẽn bɩ zab laagã pʋgã dãn tʋʋmna sã n yaa nin-buiidã yẽ kẽesb toogo nin-buiidã kẽesa b toogo mi tɩ ned sãn ka tol n mi so-daare ka mi buudã sẽn gat to-to la ninga woto n saka n na n dɩka mengã n na n kẽes beene tɩ b na n zãms fo buudã ra tʋʋma ne zãmsg buud to-to ka yɩr wala sẽn 15 t'a saba sɩd sak n na n dɩka mengã n na n kẽes zab laagã wã wudame tɩ wala burkĩnbir ka be yɩr yẽnd soaba ye dãn nebã ka zãgs ne moorã ye la neb nins me n dɩk meng n kẽ bɩ tɩ yãmb me gese bara kɩt yaa bãmb tẽngã la b be bala VDP rãmbã volontaire dãmb yaa so-daasã tẽngre n pa tõe n basb la b yemb tɩ b yik n kẽng wotone ye bãmb n be be n encadre ba la bãmb mengã sẽn pʋgda masã tɩ sãn mikame tɩ yãmb pa tõe n paam tõnd tɩ tab tɩ b tʋm tʋmda wa sẽn segde a zĩ-kãngã me leb n le pa zems ye sãn ka ne tẽmã beeme wa Algérie yãmb mim tɩ a buudã zĩnda beene sẽn tar n tar wã Algérie kell n yaa tẽngr. Bãad bala n kell n tʋme rũn kãngã zugã, Algérie tõoga a tẽn-soab n suursã. Dãn tõnd nengẽ me bas n kaoos to-to la ning me na n yɩ boto la masã wã yĩsg ninga sẽn dag n bɩ a be wã. Bala yãmb mime, b yaa sul buud toor-toore, b yaa kõbg buud toor-toore. Sõora waoogame, a tara bɛda n tar bõonego. Yãmb sãn dɩk wala Iyad Ag Ghali rãmba, bãmb pa ra dũms ye, bãmb pa wẽed raa ye. Ayo, bãmb sã n wa na n wẽ, yaa tẽngã meng sũ-yãaga n maan nasaar-dãmbã meng sẽn be zĩig ning sũ-yãaga. Yãmb ne Capuchino wã, yãmb ne bʋkã état major, ambassade de France, bãmb sãn na n wẽ, bãmb wẽeda boto, bãmb leb n le yaa wa kamikaze rãmba la tɩ yetɩ bãmb sẽn digdã sẽn tʋg n yɩ to-to ninga bãmb pa rigd n na n lebg ye. La yãmb sãn na n ges, yaa wa m saam-biigã sẽn togsã, bãmba ne wagda mengã braquet dãmb ka zã taabe. Dãn tɩ yĩsgã sẽn yõgenegã yaa ne bɛdã tɩ bãmb me pʋlme ne yel nib sẽn be b tẽngre tɩ wẽebã wogd sũ-yãagẽ wã, bãmb pa na n le wẽ. La tõe tɩ yĩg ninga sẽn yĩsdã tɩ d bãmb me ka tar zuurã ned yãmb meng sẽn na n zĩnd n yĩs ne a soaba sãn ka d wɩkd meng bala ne nin-bãmba rãmb meng bala. Aw, d na n pʋʋsɩ la barka yaa sɩ tɩ sõsga me noomã la d na n kẽnga ne sõsga toore tɩ wa paam kiba taaba n le kẽng ne tõnd me kõ tagsgo, la d na n kẽnga ne sõsga taoore la sẽn yɩɩda yaa kiba la ninga sẽn yita sã ne mairie centrale. La bala yẽm tɩ rasmã noorã be wa me yaa tak tɩ m take rẽnd yaa gom tɩ kolkota taaba. Bala sã n gese, mikame tɩ mairie wa taoor dãmba la sẽn yɩɩda maire la conseil municipal ne tʋm-tʋmdba n pa wʋm taaba, la pa wʋm taaba me yaa n kẽ ne tʋʋmã wɛɛngẽ. Bala bũnigame tɩ yaa sɩda kẽer be be n na n ta sã ne yʋʋm 60, la yãmb sã n gese, a pa tʋlg n dɩk b tʋʋm fasi tɩ b tar sã ne sebre n boond tɩ contrat wa ye. Kẽer me wilgame tɩ bãmb taa sã ne retraite, la b sã n vɛɛs n gese, mikame tɩ b n sõm n wõrg bilbil fãa n tigi tɩ bãmb me sã wa kẽng retraite bibrek n kõba n yẽ ka be ye. Rẽnd fãa gill yaa tak tɩ m take y sãn kelg mairie wẽ taoor dãmba, b wilgame tɩ tʋʋm ninga bãmb sẽn tʋmdã la contrat ninga sẽn be bãmb ne taab sʋkã, mikame tɩ ka tɩlɛ tɩ bãmb me welg sã ne yel-kãng ye. Rẽnd wã yaa rẽn togsã yaa tak tɩ m take ninka fãa kõta a meng bʋʋm, la wilgame tɩ yaa woto la rẽnd tog yel kõta a meng bʋʋm. Tõnd me na n wakat ninka fãa kõ tagsg la na n sɩnga ne yãmba masʋrã giro yaa sɩ tɩ fãa gill wʋma sã ne koeele ninga n zẽgd be wã sã la ninga sãn tar n gese, rẽnd yaa bũmb sẽn pa neere. Bon, d fãa sɩd yãame la d kelga nebã yiib bɔka yiibã goamã, la mam tagsdame tɩ d fãa yaa tẽngã kamba. Nebã sã wa tʋm n ta wala yʋʋm 60 sɩ zĩig pʋgẽ n wat rigl sã n tõog n tʋm n ta yʋʋm 60, sã yẽ wala commerce pʋgẽ, yaa tõnd client rãmba. Soaba sãn tar zu-loɛɛga, tõnd togda yalsame ma biir wɛɛngẽ sõnga tɩ yaa tõnd la taaba. Bara yʋʋm 60 sãn tõog n yaa régulier n wat beem maan yãmb contrat rãmba la lood la wat wã, yãmb tog gɛsa zĩ-bʋgl yãmb tɩ n sõngba la pa yetɩ tɩ la ye. Bare yãmb me yãa yel-kãngã la yãmb pa rɩk be, yãmb yãa n beede. Bara wa n bɩ b mairie wã tʋmd wã mik wẽ ka d kãngã menga moẽ rãmb sɩd ra ka be tõe n tɩ la pa rɩkba tɩ b yaa mairie wã tʋm-tʋmd be, b ra wa neb wa tʋmd contractuel namba wat wala rũnnã n tʋme tɩ b pointe tẽn pointa wa tara sẽn 60 wãna tɩ yãmb wa tata b rɩk wa ra sẽn 40 ligd n kõ yãmba. La wilgame tɩ ned sã wa zĩnd tʋʋm pʋgẽ n tʋme tɩ tɩg n ta woto ta wa yʋʋma tã t'a a ked be wã n kõ ka wẽ ka d kã yãmb lame, bãmb meng ra segra déclare lame, b ra segra rɩkb lame, me ra segra rɩkb lame daar n zãre. Bala la d tʋʋm na n tʋmda, yãmb me tʋmda nindaarẽ la d la pa tɩ la koe m goma tõnd me n goma yaa wala tõnd me sẽn mi tɩ neb n kao zĩig pʋgẽ wotone sã n wa kẽnd la bãmb yeelame tɩ ned tɩ tɩ maan kiuge tã la a lebg wã la a leb wa tɩ yãmb le ket n dɩkda. Yãmb sãn dɩk ned rũnd wala kiu yʋʋmã yɩʋʋm tʋma tɩ yãmb pa rata bɩ kell n baa la y toeem ned to yãmb yaa ree goamã yetɩ wisge la b rẽmb sãn bas tɩ b ket n tʋm ne tʋm hala wa tã t'a yʋʋm 60 tɩ b wa tɩ be n tʋm yãmb tʋʋmã wẽn ka fa yʋʋm 60, yʋʋm 60 ka ra n 60 dɛ. Wilgame tɩ wẽn kat kãngã wã erɛ dãmbã yaa zĩig-zãnga nebã me n pʋgẽ sãm tɩ b na wa rɩka bãmb tʋʋmã kell n pa rɩk be tɩ bãmb me sẽn zĩ yaa me administration la neb sãn toeemda la tẽedame n sɩng ne tʋʋmã pa n be b rũndã wã ye, yaa neb sẽn pa zĩnd b rũndã wã. N yetɩ yaa yʋʋm 60 n sɛ. Wilgame tɩ ka bãmb n da be be. Donc bãmb me sẽn da tʋmda, b ra tʋmdame tagd n daare raas ninga b situation wã na wa améliorer tɩ b na n yẽ zĩiga n ningba maa b na n yẽ zĩig manega b sɛba rẽ kɩt bãmb me ra ket n tagsd n yel-kãngã hal n tɩ be be la wa mi tɩ a ka nin-kãngã wã sãn d fãa zĩnd rũndã mairie wã ne bãmba rãmba n gee zĩ-bʋg la bãmb tẽn gese tɩ administration yaa tõnd la administration wã pa. Wotone tɩ d ges tɩ maana wãna tɩ nin-kɛɛsã rãmba yaa neb sẽn yaa zags rãmba ba ned sãn tʋm tʋʋm pʋgẽ yʋʋm 20 la zaka wẽm t'a tara poore a tara wala neb me yẽ me n tɩ n zãada a tʋʋmã pʋgẽ ges yaa nin-bʋglem la tɩ n sõngba tɩ yãmb kel seb kãens yãmb rɩk n maane sɛba tɩ n maana yãmb tɩ n maan neng ning to-to-to na sõngb rãmba la a ra tũ n zabrɛ tɩ bãmb me rat n yik n tɩ n wilg pãnga bara yãmb sãn dag n ka tar sɩb n nananda yãmb tɩ n maan pãnge baa fo zã bõe wala fo na n tar mabil wẽn wala yʋʋm 34. Fãn ka tar permis b yõk fo daa ning fo ka tar permis donc yẽ yelle baa fo zã mi babila to-to-to fo wẽnda yʋʋm ka be tɛka fo yõk fo daar fo ka tar permis la sebra bala sẽg n yɩɩda dẽnd zĩ-kãngã wã tõnd na tɩ meeri wa ne neba b zĩnd n gese tɩ fãa yaa yel yɛnga fãa bãmb me n tʋmda wilgame tɩ wilg ninga meeri wã vẽenem pʋgẽ b ninga meeri wã tɩ meeri wã yaa tɩ nebã nee t'a yaa poe donc wilgame tɩ bãmb me contribue la meeri wã na kẽng taoore commune na kẽng taoore dẽ na b gese b tẽ zĩig ninga n tɩɩ taaba. Masã na wilgame tɩ sã ne nin-bãmba rãmbã bãmb ne bãmb sʋkã sebr ka be n boond tɩ contrat wã rẽnd yaa occasionnel yaa tʋm na n tʋm beoogo tõe n wa ra yɩt wa sẽn tõe n pa le wa ye rẽnd yaa kiila kõm wa mosrem kibar wã fo sẽn wa raarã fo sẽn sɛ wa fo me reela t'a teesgo tɩ bãmb me yet tɩ pa wotone bala neb n be beene n na maan yʋʋm 20 beoog n vẽ fãa bee beene rẽnd ka tõe yaa occasionnel tɩ wa ta yʋʋm 20 la yãmb tagsg pʋga pa yẽsgã n pa bɩ bala wilgame tɩ yaa ra luglg raar la nika fãa sõm n togse kisgã tɩ d wʋm taab la b yaool n seng wã rẽnd pa wʋm taabã pa sõm n bɩ sõama wa. Yaa sɩda tɩ rasmã noorã sɩd nem tɩ yaa taktm take n sɩnge ne yʋʋm sɛd ninga sã n lʋʋg kuig wa tʋg n tãag wotone tʋm-tʋmd bãmba ne mairie wa taoor dãmba yaa taktm take la masã wã fo sãn sɩd kelgd neb a yiibã goama mam tẽedame tɩ ba mairie wã sãn tar bʋʋm bilf me mam tẽedame tɩ tʋm-tʋmdbã bʋʋmã yɩɩda mosã yeelame tɩ tẽeb n zĩnigd yam tɩ a zu-soab rɛ yõodo yaa wa m sã-n-biigã sẽn togsã yʋʋm 5 yʋʋm 100 yʋʋm 15 dig na yʋʋm dig yʋʋm 20 bãmb me tẽedame tɩ bãmb sẽn be beene wã na n tara sasa tɩ bãmb me yaa n kos be wa bɩ b wa sulg n ges b yella n ges n na n manege to-to la ninga. La ninga masã wã mairie wã sãn ka maan neer zĩig la ninga b yeelame tɩ wa mairie wã sẽn wa n sɩngd wã tʋʋm sẽn wa n sɩngd wala yʋʋm 120 wala 35 sasa wã wakatã t'a sɩmo na n loɛ a taoorã rẽ tɩ moẽnna mairie wã moẽnna a ka sɩneg n sɩka b na rɩke wakat kãngã ba sã n ye neb a nu n tʋmde yãmb dengd n yaasg n la bãmb yella tɩ yãmb sãn tõe moẽnda sãn tõem tɩ yãmb dɩk neb a nu tɩ yãmb dɩk neb a nu bãmba sẽn be be n tʋmdẽ wã yãmb yeelame tɩ yaa occasionnel dãmba occasionnel ka be n yir mɛn ne conseil rãmba ye conseil municipal rãmba yaa occasionnel wã bãmb pa yetɩ yaa bãmb wa n yẽemã la sẽn yaa bãmb yaa occasionnel dãmbã la bãmb sẽn wa n yẽ wã wa sãn ka bãmb sãn dag yaa permanent rãmb yaa yella sɩngd la bãmb nifẽ wa. Bãmb yaa occasionnel dãmba. Mais occasion pipi occasionnel yaa maire wa bala nutigra sẽn wata yaa maire tõe n ka wa wa ned la yẽme reebe wa da wẽna pipi occasionnel n be beene wa la bãmb dɩkda ligd wa ba sãn ka waoome bãmb dɩkda ligd wa conseil municipal rãmbã n be beene wa yaa bãmb me rɩkda ligd wa bãmb la bãmb occasionnel ka be n yɩɩd bãmb wa maa wã yãmb zĩime bala yaa sã-biigã sẽn yeela tõnd la taab wa sẽn tar goa-goang wã gill fãa n be beene wã yaa sãan ka be be wa togla ka be be sũno ka be be wa yaa tõnd la taab wa adma be wẽnda me yẽ me la sẽn yaa tẽng n bii wa. La bãmb wilgame yaa sari wã na n tik bũmb la ninga n malg b yella la bãmb sẽn pa ne wã. La yaa nin-bʋga yaa tõdbg la bãmb sẽn tik masã wã yaa tɩ b be ne bãmb yʋʋm 20 wa a yẽ yaa tõdbgo yʋʋm 20 wã bãmb yaa sɩda tɩ sari ka be ba juridique ka be bãmb sẽn na n leok b yella ye la m sokame yaa bãmb tika bãmb sã yaa n yaoog n dɩk n nin-bãmba rãmb tɩ b kẽnd n tʋmne rẽd ka sɩd wa b ka rat b yella manegr ye hata tɩ wa tʋg n yaa yʋʋm 2 la 14 wã. La ministère ninga sẽn geta yel-kãngã, bãmba na yik n na n dogl yella tɩ b na n ministère kãngã na n tool sebre n yet rãndame tɩ b zĩndi n gese b yellã b sẽn na n manega to-to la ninga a pʋgẽ be wilgame tɩ tʋm-tʋmdbã bãmb me sẽn tʋg n delle sulla ninga tɩ yaa syndicat rãmbã sulla, bãmb me paama neb tɩ zĩnd be n na tʋʋmdẽ wã. La tʋʋmdã wa n tarame tɩ b yet tɩ pẽk n tʋʋm n zĩnd beene tɩ b yet tɩ sous commission ya sul bila wĩmã sẽn yel ka tɩ bãmb patronat beene n tʋg n tã wotone maa wã ba yaa nimbãan-zoeer menga yel meng sẽk n lame a sɩ wã meng ra reng n maneg n yel-kãngã tao t'a nan ka loogẽ wã m yeelame d yãka yaa droit yelle, yaa seri n gãneg woto, yaa ba yaa nimbãan-zoeer yelle. Yãmb sãn na n ges neb nins n tʋmd beene wã, yãmb a ned yẽmr yeela kan tɩ ned n be be n tar yʋm 95 wã. 95. Sokame yaa ned sãn wa tʋg n yẽ yʋm 95 la ket n na n kẽnd n tʋmne yẽme tɩ yaa toonɛ wã. Yãmb tɩ n be beene wã me yaa tõnd pagba, yaa tõnd ma-rãmba, yaa tõnd ba-rãmba. M nem sɩda ned sãn na wogd ka tɩ ned sãn tʋmd n tõe na n dɩk wa kɩ 300 yaa bũna fo tõe n maane rũn kãnga rãmb wa taoor dãmb bãnge tɩ bãmb sẽn yikd yibeoog n basd b zĩigda ligda ne bãmb sã ligda la bãmba kiuga ligd la sẽn ket n ka ta bãmb sẽn maan dẽ wã wa ba yaa nimbãan-zoeer yelle. Yãmb me sõm n dɩk n yeelame yãmb sãn dãmbe yaa tõnd wa n yẽeme ned sã wa yẽ yel sẽn ka zemse f baooda n manegr beene wɛ ka ned n tab ne zĩig bala yaa tõnd me wa n yẽeme wɛ aye yẽ bʋtɔ ka zem wɛ. Yãmb sãn dɩk yẽda yẽ sõm n yɩ priorité wɛ ka mobilisa tɩ me dãmbã mobilisa yaa milliard naas la zaka yaa yẽ ka yẽ ya priorité wɛ yaa nimbãmbã rãmb yellã n ya priorité wɛ ne ka tɩ tʋm yʋm pisi la zaka n wa tʋg n na n tar n tare n wa tʋg n tʋm n wa tʋg n yɩ kell n yɛs vɩʋg n wotod n meng bale kiuga taaba yella sẽn be be tɩ ya gĩi wã bãmba lɛɛg wa n lɛg n dɩka tʋʋmna wa fuudg kiugra sẽma nii tɩ Haut Conseil pour le dialogue social la bãmb wilgre tɩ b gʋls mairie wã mengã yetɩ b na n lɛɛg n dɩka tʋʋmna tɩ tar n tarẽ tɩ b yet tɩ bãmb n dag n bas tʋʋmna n kẽ gẽega n lɛɛg n wa bãmb mikame tɩ neb n tʋm beene la d yeel yaa tẽn-kãngã yell yaa woto. Yãmb sã yik n yõgeneg moore ba yãmb moorã meng sẽn yaa sɩd to-to la ninga b na ka baood n na n maana yella dɛ a baoodame na n kẽbe yaa n sʋg yãmba n wa yãmb yaa moorẽ wã tɩ na yɩl tɩ yãmb yetɩ yãmb maane bãngẽ n fare n base moorã sẽn yaa to-to la ninga la sẽn sõs n yɩ to-to la ninga na n koob lame ya ka yella meng ning ka sɩk n gĩig menga ye adama b me wẽnd yãmb tatame tɩ nebã be beene tɩ ya gĩig ya gĩig ya gĩig mam sãn be adama be wẽnde zĩig mam me sigrame me dame waa yã ma rãmba baba rãmba maan sugre tɩ so-kãngaane wã ba sẽn sõs n yɩ to-to la ninga d be la a pʋgẽ commission meng la a doka meng la sẽn zoe n ninge tɩ tʋme conseil rãmb kobisi la zaka gilla fãa wã sakame tɩ rãmb d bao yella võore ral goama a pa sõm n leb n le be beene ye la m yɛlem fo sã ya mairie wã meng taoor soaba n zĩig tɩ yibe fãa fo yẽta nin-bãmba rãmba ba me yaa sababu tɩ wogrg yaa neere ba me yaa sababu n tʋm tʋʋm la ninga gill fãa sẽn na sak ne tõnd vɩɩmã gill fãa wã tɩ fo me bebe la fo menga me yella tɩ bõmb dãmbã sẽn bebe yʋʋm 60 sãnda ne sãnda ninga tɩ fo me sĩnda yaa n koasa wʋsg wa yaa koasgã wa ne woto n bal wa sãn bãmb da rɩk la yella pil-pil bala tɩ gill yella sẽn sõs n yɩ to-to la ninga b yẽse tɩ yaa tõnd la taba ka yaa wogd ka neb bala tõnd menga vɩ ne tab sagsã pʋgẽ ne yɛl to-to la ninga la yãmb n ges nin-bãmba rãmbã sẽn yɛ sãn dat n deega ligdi tɩ na n deega kiug ligd beene bãmba sʋka gill fãa wã t'a kiuga ligd maan neera sẽn nuka tol n be beene ye yaa reege tʋg n yao sã ning fo n da reeg n dɩ wã la leb n le zĩig ya n le karemd nug n tʋmne n leb n le gũude donc b maan sugri la b manega b yellã zoe n be so-sõng zugu wẽna paasb wʋm taaba tɩ sãn ka ne yaa tõnd ka nebã taab yaa tõnd ma rãmba yaa tõnd ba rãmba ba nimbãan zoeer yĩng meng wotone wã tõeme tɩ yella manega ka sɩk me koeem wotone ye la mairie wã goamã pa sɩd ye maa wã yãmb sã n mikame tɩ yãmba eta wã menga bala mairie wã me yaa wa eta wala sulg n soa menga tʋʋm nor n soa menga sẽn boond tɩ privé wã yãmb zoe tɩ yãmb sãn be privé wã yãmb sãn dɩk nebã meng n ka na n yoab masã la yãmb ka na n déclare b kɛɛsẽ wã anana bara ne meng sẽn da sõm n yɛ mak sõnga yãnd la eta wa ala yẽ mengã sãn be be na n wẽga tʋm-tʋmdbã. Yãmb yeelame tɩ neb niiba sẽn be b tʋʋm noes soab menga, bãmb na n maana wãna bãmb nengã wala zɛy wɛ? Aw, la masuru giro kẽer mi wilgame tɩ yẽsg pa kẽed sã n ne tʋʋm pʋga tɩ tʋʋm kãng sãame, la sɩngr wa tɩ b sãn da pa yẽsg pʋga, rẽnd wɩɩga peebgã la gɩd soayã a ra tõe n yɩɩm sɩda? Bon, gɩd soaya me bãmb me yõsgame, parce que la loi pa kõt b tɩ gɩd sor ye. La ya wa sãn-biigame n togsra tɩ bãmb pa tar sebr sẽn tẽnd kʋa sãre pʋgẽ maneg b yella, yaa d karata yaa tõnd n maan sãre wa. Sãre wa pa bũmb sẽn yɩ yĩngr lʋɩ tõnd zug ye. Tõnd bal n maan sãre wa sɛba ne na kẽnda fãa gilli. Ya nin-buiidã wa n tɩ zɩm taab zĩig n gãneg sãre wa na kẽndɛ. Wilgame tɩ yaa wat n gom tɩ loogã nin-kãensã rãmbã n ta yʋʋm 95 tɩ b sã wa tɩ yaa sẽn tongd wa kɩ 69 bɩ 94 poore kiugo a tɩ ya zab taaba, tɩ yãmb sã yaa tẽng taoor dãmba, yaa sɩd tɩ yãmb segda ges, yãmb na n dɩka formule pʋgõ n tõog n dok bãmba zu-loeesa tɩ, parce que yãmb yeelame tɩ d zab ne tʋʋm kaalmã wɛɛngẽ, tɩ ba rãmbã meng sã n pa tar tʋʋma, kambã n pa na n paam tʋʋm n yɩɩda. Bara ba rãmbã n tall tʋʋm dũnda n yãk ligm tɩ n yao kam karen-gõ tɩ kam karem n yɩ neba. Ba rãmbã sã n pa tare, b na n yao kam wãna, bãmb kambã fãa na n kẽ weoogo. Sã n kẽ weoog me na wa ne bõnd incivisme ning tõnd ne rũndã rũndã wã ne insécurité zugr n vʋya. Kambã sã n fãa ba rãmbã nu-zĩnsa, kambã na n kẽngã wɩɩbd pʋgẽ. B sã n le kẽng wɩɩbd pʋgẽ, yaa bõe kɩla tẽngã zu-loɛɛga segl lame tɩ yãmb modge tɩ ba rãmba me ligd meng pa sekd bɩ toujours. Mam yõ tɩ f sã yaood mam baa 95 kiuug n pa rate mam tɩ rũndã f sã goadame 95 kiuug n dɩkame 95 kiuugu n baad n tʋʋm lame zoe. Bare mam tara yɛl sẽn yɩɩd yẽ pa wotone, mam meng tara yɛl sẽn yɩɩd yẽnda la n pa yetɩ ba rɩkd m menga ning nebã t'a plaasẽ la yẽm tɩ ne sã rɩk 60 n tõe n tar pagb la kamba yaa m sã n biigã ya reeg n tɩ yao sam la ket n le gũud n na n le tɩ yao sam n na n le tɩ ki ne sam pa wotone. Dẽnd zĩ-kãngã wã meri wa segra yaa zãlle a sok après maire meng pipi taoor saba hal wa ne conseiller nan fãa gilli, ne premier ne deuxième tal wa ne conseiller nan fãa gilli. B segr yãl lame n gee nin-bui kãngã yelle yaa sɩd tɩ b n tʋmd ka wa b sõngda tõnd meeri wa tɩ meeri wa tʋʋmda kẽngã taoore. Tõnd na n gesa sãre na kẽnd bug pʋgẽ la tõnd tõe n gese n dɩk maneg bãmba yella. Yãmb dẽ n zĩname n gʋls sãre wa, n gʋls sɛg rãmbã fãa n kõ sãre wa n gese yãmb dẽ meng tɩ b yaoodã menga t'a yɩ kiuugã tãab tãab la yãmb tɩ n yaoodba. Rɩta me collecte bũmb kẽesɛ tɩ meeri wa budget pʋgẽ kiuugã tãabo n yãkr n yaoodba tɩ ya ligd bedr n kõtba pa woto. Yẽ fãa yaa bũmb da tẽ maana wa yãmb n da tõe n dɩke ba, yãmb n tõe n tik ligrã tɩ tɩg n da kiu tɩ yãmb kõba wilgame tɩ yãmb dɩk b la tʋʋma ka rẽ sã ya contrat n tʋm dũnã yãmb kõt la yãmb kõt la rũndbã t'a tar loore. Yãmb sã n tigsa ligrã n da kiuug n kõ yãmb dɩka la tʋʋma. Ya wa nebã sẽn dɩkd bõn namba b zakẽ wã ne bõn namba b zakẽ wã yẽ da kiu-kiu la b yaoodba la pa déclare bʋɛ la wilga sã n sok bẽn t'a b tʋmda ka wɛ adama sãn tar zu-loɛɛgã fo yaa ne zu-loɛɛg kãngã wɛ. Wilgame tɩ tõnde administration wã dĩnã b lebg n gese, parce que yãmb sãn deeme tɩ yoog sɩng yãmb nengẽ, a sã n sɩng yãmb nengã na n yel yelle pa yaa tɩ d n gomda d gomda n bao tɩ b manegɛ, parce que yãmb ya wara yãmb sã-biigã n togs ad tɩ yãmb meng wa n taa me mik yɛla wotone, yãmb wa n taa mika yɛla woto la yãmb wa n taa mik yɛla t'a ka sõma wã, yãmb n baoora manegra. Yãmb wa taa mik bũmb t'a ka sõma tɩ yãmb yaa tɩ bũmba n zã yãmb segra ba wa mana. Yãmb sã n yee dũnda tɩ bãmba yaa neb sẽn wa occasionnellement, yaa neb yãmb ya wat n tʋm la b loore bõ yãmb mi yãmb na n dɩk na kẽnd n maneg yel-kãngã yãmb tɩ wa siga me ha tɩ yãmb yʋʋra ka yɩ noor ne nebã ye. Bon, la yãmb yaool n mi neba ya wa nebã sɩd sõng la d fãa mi tog fãa mi rũnã rũnã ned fãa mi nin-buiida neb nins n be be ned fãa mi b situation wã. Yãmb sã n deeme, yãmb le baa bõosr b le kẽ soaya pʋgẽ yaa yãmb sã n deeme b n dʋgã meng na n sãamame tɩ yãmb dat n yet yãmb dat n manega tẽngã, yãmb datame tɩ nebã paam tʋʋma, yãmb dat tɩ karen-biisã paam tʋʋma, yãmb dat neba bãmba rãmbã kambã na n kẽ yɛ wa sẽn da gom tɩ looga. Donc zĩ-kãngã wã meeri wa segda gɛɛme ya ne-bʋgl yẽ na n dɩke na kẽn ninga tɩ baa ligd sã n kabe bɩ rɩk b yella ne sore n ges yãmb tɩ n maan wãna tɩ yʋʋm pʋga. Bɩ yʋʋmã yi pʋgẽ yãmb na maana maneg sɛba n digle tɩ baa yãmb sã wa ka be beene tɩ b tõe n paam ligd nam n dike tɩ kolg b yɛla weo tɩ ka re woto wã yẽ a ka maneg yaa sõma kõr fãa ye. Maamã na n kõ yãmb me sore tɩ kõ sã n le leok tɩ d kẽng ne sõasgã taoore rẽnd n kẽ ne zĩ-kãngã me meer wa me wilgame tɩ bãmb maana b sẽn tõe tɛka b yẽsame b gʋlsa sɛba bãmb me yãka sã ne no-kẽnerã b sẽn tõe n tũ malg nin-bãmbã yelle la CPRO ka moon tɩ rapɔrã a bee n sã ne ministère ninga sẽn geta karemsã yelle la rẽnd rũndã rũndã wã zabrã pa sõm n yaa zĩ-kãnga pa sõm yaa gĩig ne meeri wa wa. La tɩ yeel yaa ka wã yaa bũmb ning sẽn mi wa wata ne yell ka sek gĩig t'a yɩ gĩig wã yãmb tɩ tõnd tẽngã taoor dãmba b yaa wa longa sãn ka wẽ fo sãn ka wẽege pa wẽede n na n wẽ ka kũmne yãmb neem sɩda maa wã tõnd me leb n le nin-buidã me sẽn leb n leesi wã da tɩ tɩ pʋlem yoodo pʋlem nan ka pidsdẽ kɩtame masã tɩ tẽngã tõd dãmba ne tõndo tõnd basem yamã ka wao ye kɩtame tɩ bãmb sã n yet yell na n manegame tõnd zĩ wã tõnd yamã kɩ tɩ yaa bii bala ba sẽn wa ne wotone wã tɩ b yɛla yɩsda be manegd zugu la bũmb la ninga sẽn tõe n kɩta kẽnd ne no-tʋʋlem yabrã masã maan bũmb la ninga wã sãn da ka yi woto ba yaa neb tʋʋm n na n sãama pʋgẽ bala mam nim tɩ pʋgẽ beene wã a taoor dãmbã sẽn be be wã bãmb yɩb na rig bãmba bãmb na n diga bãmba la bãmb wa n tʋg n dig bãmb me bɩ bãmb be sake n noog b sũuri tɩ ba yaa alkiyooma bãmb sẽn yaa ne moor la ninga wã tɩ bãmb yɛlame sã wa tʋg n ka naag n maneg tɩ yaa neba taaba yell n maneg bɩ bãng tɩ b na n tʋg n dɩka alkiyooma yãmb ne wã ned meng ka wẽgd nebã tẽn-kãngã meng gil fãa zug tẽngã taoor dãmbe yɛla tõnd nan be beene yãmb yẽ sẽn tʋm b garderie populaire dãmbã wã yʋʋm pisi dɛ ka yaood ka ligd reng n sõta woto n kɩs yãmba n wa yaood ne enveloppe rãmba bãmb kobs naase sẽn ki pʋgẽ bɩ wa t'a pista la zaka b ka be b sẽn ka yʋʋ tẽngã ka ye b sɩga a bala sakãn dãmba n sɩga climat pɛgd wẽnd sa wodg rãmba président sẽn na n sõs ne nebã ra ne moorã mam sã n biiga sẽn na n soka raare sãn ket n tɩ rẽ pagã yembr n zĩnd n sok garderie populaire dãmbã yelle tɩ président rog yetɩ a wala bãmb pa tar yẽnd soaba kibar yaa tʋ-tʋ la ninga la wẽnd sẽn maan tɩ numorã beẽ wã b na wa n boole n ges n yaa to-to la ninga b wilgame tɩ yɛlla sẽn dãmbre tɩ garderie populaire dãmbã tʋm-tʋmdbã kugr n tʋg n yẽ limre n kẽng n tʋg n yẽ pãng soabdem n yʋʋ ne yɛla gill fãa wã n tʋka gill fãa wã naabã sẽn zĩ wã naabã kɩt n na ka mi yel ninga sẽn bɩ tẽn-kãngã ye ka zẽma wa mam yeelame gom-tʋm ne nu-pak yẽ yaa naana yaa tʋm tɩ b wẽ nu-pakã masã wã tʋm sẽn yaa faa ne ãdem-biiga dũni-kãngã zugu bɩ yaa wɩdga sẽn pʋgd yaa pʋlengo pʋleng yaa naana wɛ wɩdg me leb n le yaa naana wɛ yaa tʋm tɩ nafa menga masã wã yaa yẽnd bala la toogo la mam yeelame ba yaa nin-bãn-zoeer pʋgẽ neb n be meri wã tɩ bãmb pa yẽlgde bas wa alma be wẽnerem yẽ bãmb yaoog n na wa 2016 la bãmb yaoog n ware la neb n be be m yeelame fo sãn be meri wã n tʋm ne yaa responsable tɩ yaa ressources humaines dãmba yaa fo n gete tɩ fo menga wata beene n tʋmne yʋʋm pisi woto yʋʋm 15 fo sẽn ne nin-bãmba rãmba n zĩnd tɩ yaa ma rãmba zĩnd tɩ yaa baaba rãmba tɩ yaa neb sẽn ta yʋʋm 15 yʋʋm 17 n na n yi n tʋm b na n tʋg n kɛ tɩɩse n na n tʋg n wʋg sagdo la b na n wal gazon rãmba fo menga sãn zĩnd gee la mam baaba rãmbã sẽn tʋm wotone wã b ka dɩk la b kɛɛsẽ wã ye kɩ wa ligd me la sẽn ka yɩr wa kɩ tusa yopoe wã ye fo sãn yaa tʋm-tʋmda n zĩndi a sõmame tɩ fo tags n yetɩ a wa tɩ d bõd sẽn na n maan nin-bãmba rãmbã yelle ad sãn ka ne bãmba sã n tʋme tɩ wa tʋg n kell n yaa vɩɩ wotone n sɛ wala wo pʋgẽ wã menga sẽn zoe n ki wame t'a la a wãna da la na n kell n koame tẽngã taoor dãmba tɩ garderie populaire dãmbã me yell me bee-bee hat tɩ yʋʋm ka tɛka bãmb me tar kob naas la zaka. Sõm n paam welgre. Sõm n paam welgre. D na n pʋʋsɩ la barka d na n kẽnga ne sõsga taoore mosã wa d na n yiisã ne Burkina Faso tʋdsẽ wã rẽnd n na n tɩ tĩmsã sã ne Chade bala mim tɩ sẽn zemẽ sã ne rasmã wãna tẽn-kãngã soaba taoor soaba Idris Debi bãmb maana sã ne kaalem d na n le tẽega bũmb la ninga sẽn yɩ sabab tɩ b yɩ dũni wã b ned wilgame tɩ b kẽnga sã ne zabr pʋga n kell n tɩ pa beene la yẽem tɩ rasmã noorã rẽnd yaa bãmb meng bi-roaka Mahamad Idris Debi bãmb n lebg n deeg sã ne tẽngã taoore n na n tũnu ne sulla ninga b sẽn luglga b sẽn boond tɩ Conseil militaire de transition wã nin-kãngã soaba rɩka koɛɛga n na n taas sã ne Chad taoor dãmbã la sẽn yɩɩda nin-buiidã tɩ b kõ taab nugu n sõm n ges tɩ Chade kẽng sã ne taoore. Na n kõ yãmb koɛɛgã Masuru Giro d sẽn togsã rẽnd Tchad bee sã ne toeeng pʋgã n boond tɩ transition wã. Rẽnd goamã yaa goabg la rɩtengo la y sã n gese neb n yɩ n kẽn wĩng tɩ b sõmame n leb sã n yel wa tĩn-kugrã sẽn gãnega. Bala wĩngame tɩ tẽngã taoor sã n ka be, yaa Assemblée nationale la taoor soab n sõm n dɩke b n boond tɩ Niger la civil. Rẽnd bãmb me zẽkra koeese wĩrd tɩ sõm n yɩ woto yãmb tagsgo. Segda yɩ woto, bar tõnd me yãala kala. Bare a Blaise ka tõnd ka bãmb président l'Assemblée tɩ wa rɩ tõnd tẽngã koe. Tõnd me kẽ yaa kẽ transition pʋgã wotone. Bala tẽng tẽng fãa tara situation, tẽng fãa wat n tara yel ninga tɩ yãmb sã n zĩnge a wõnda zagd nam tẽngã la b yɛla ka yembre, a wõnda ka la b yɛla ka, alors que tẽng kuga fãa goama gom yɛnga. Tẽng kuga wilgame tɩ tẽngã naab sã n wa kabe, président l'Assemblée wa yẽ segda gese tẽngã zaab yelle. Tẽng kuga goama wotone la tẽng kuga pa yã tɩ wa waoor sous région pʋgẽ la wilgame tɩ sẽn saoog tõndame sã n yik n be kɛgrã pʋgẽ, yã fãa kẽeda kɛgra. Yãmb yãmb tɩ dès début kaalmã la y fãa yã n yɩ to-to-to wala tɩ tẽ n dɩk pʋʋsem n leb n pʋʋsa buudã gilli la d pʋʋs nanamsã fãa ne Afrik nebã ne neda menga soda d pʋs sodaasã buudu ne neda sẽn yɩ sodaag n wẽnd sodaarã n kɩn sodaara tɩ sodaa la woto. Mam pa yeta pa dictateur, mam pa yeta pa bũmb pa aya démocrate yẽ fãa pʋgã kabe la bũmb ning pʋgẽ mam pẽg neda yaa sodaa bãng tɩ sodaarã pʋgã fo kiida sodaarã pʋga. Sodaa sã n pa bãng yã la tɩ kẽ sodaara soda kãngã ya wagdre sodaa ning n taga tɩ mam na n wẽem la murg kẽng zakã n kẽng tɩ gãanda yẽ nan pa sodaa ye. Sodaar la woto, sodaar fo sẽn dɩk ligda yaa kũumã ligd la fo sẽn dɩkda sodaa tʋʋm la y dɩ dibi n tʋma n tɩ n ki sodaarã pʋgẽ wã sodaarã yɩ yel-kãngã yĩnga fo za wa gɩ rɩk sodaarã n dogl f zugu yẽ pʋgẽ la fo paada baa fo wa n tɩ rɩk retraite me yɩ zabrã pʋgẽ me yaa mikame tɩ fo tʋma tʋʋmdã n tɩ baane ne normal la. Masã sã ne biiga n dɩka nugã n yetɩ b tɩ bʋʋm taaba tɩ ne buudame tɩ bãmb pa saka tɩ dẽna b leb tẽn-kugrã pʋgẽ wã wilgame tɩ yel ning n be Tchada, wilgame tɩ bi-bees n be Tchad frontière wã wẽ tẽngã rũndã rũndã tɩ wẽebame poorẽ n yɩ sabab tɩ naaba ne sodaas ka tɛka n maan kaalem. Donc wilgame tɩ Tchad bee zabr pʋgẽ la a zabrã b rɩka lame n maane ya wa rébellion buud la b sẽn maana b pa rɩka ning wala terrorisme zabr pʋgẽ, b rɩka ning rébellion pʋgẽ rela neba ye rela nanamsã wʋsg me yeel yã tɩ b négocier ne bãmba tɩ b rigl zab teeda tɩ b zĩnd tɩ bʋʋm taaba wʋsga yaa woto la b n tagda. Bon, alors que yãmb sã n gese Mali paama situation kãnga, Mali b tusa naabã n lobe tẽngã n waa bɩ a kẽnd zug n tar naam, b yikame n tus naabã n lobe la b yɛɛla Mali sodaasã ka na n zã naamã ye. B yãka Mali n tar hal wa yãk civil la sodaabã le tɩ wa ne civil n da soda kʋrlɛ leb naamã zugu n wa ne premier ministre ya civil ninge. Bon, tõnd ka la tõnd me sẽn yã wã tõnd me talla woto n tall tɩ wa tɩ d na n zãam tɩ sodaasã wa reege tɩ b yik n yet sodaas pa tõe ye tɩ b kong tɩ talla Michel Kafando wã ne tɩ wa rek sodaasã yɩ premier ministre pa wotone. Bon, Tchada me la fo ne a ya modèle ninga Tchada me sẽn kẽng to-to-to wã wilgame tɩ sodaas n reegame yɩ tɩ bãmb na n zãame fãnesã me kõ accord tɩ bãmb na n teel b lame la b ratame tɩ b fãa na taab n wʋm taaba tɩ b kẽ dialogue pʋgẽ n get tẽngã sẽn na n kẽnd neng ning to-to la transition yɩ koɛɛga la a ra yɩ woke. Bon, sã n mikame sodaasã na n zãag la transition la b tõog n zab ne zabra rũndã rũndã wã zab ning n bɩ a rũndã wã ya yẽla yella la sodaagã sãn dat n na n maan woto n leb wã zĩnd be n bao naama ya rẽ yaa yel nin-buiida ka ne sã ya transition wã tɩ b fãa naag n zab n yi zu-rɛg ning n be pʋgẽ nebã sakdame nebã tɩ n saka rẽnda la yẽ lebg n maan système ninga n tõog n zab zabra tɩ zabra wa tegsa tɩ lebg n pa be wa yẽ bao sã zĩnd be yʋʋm pista la zaka a sã n yɩ botone a wilgame Tchad ka be démocratie pʋgẽ. Maama nana ya sɩ kẽer me wingame tɩ yãmb sã n gese a Idriss Déby la sẽn yɩɩda Tchadã bãmb da lʋɩɩsa b toog n kẽ ne tẽn-sob n sorsã zabrã bala sã n ges sulle ninga b sẽn boond tɩ G5 Sahel la rẽnd b ra sɩd nidgã pãnga n da sõngr sã n ne zabrã sõm-sõm bad yãmb tɩ n kẽ ne Burkina Faso, Mali la Niger toadgã na n ta neb tusr la zaka la b tool tɩ waabo bãmb meng n da sã G5 Sahel la taoor soaba. La wilgame tɩ loto rã n pʋʋs sãaga bãad pɛleng sõm n yekame la kaad n be zu-loɛɛ pʋgẽ wã. Rẽnd a pa na n dog zu-loeese n kõ sã ne tẽmdã ninga sẽn be tẽn-sob-n-sobdã zabrã pʋgẽ wã. Ya sɩda, pʋʋsa barka tɩ d yaa wala sẽn wilgd be albark kiig pʋgẽ, kiis sẽn yaa albark kiigo nin-kãngã soab me d kota Wẽnnaam tɩ Wẽna ninga nin-sõma zĩigẽ, Wẽnna gõensã n base tɩ sã yetɩ gãndo sẽng yẽ zĩig tɩ sodaas tʋmne tɩ fo sũur noom ne soda tɩ fo yam ya sodara yam loe tar fo tɩ fo rat n kẽ wã yaa Idris Debi rãmba. Bãmb général m dame rãng wa lebga maréchal, bãmb maréchal m da ne ka sẽn tɩ n zĩnd n karem woto n dee bala neda yʋʋm pisi la zak tɛk n tʋg n tãaga sẽn na n wa tʋg Wẽnd sẽn na wa tʋg n sak Wẽnd boolã a ka mi bũmba to, a leb n le ka nong bũmba to tɩ ka zab laagẽ wã bal la a bere ral naam ninga sẽn paama be tɩ yaa grada gilla fãa wã mikame tɩ yaa terrain wã zugu, yaa zab laagã pʋga la bãmb paam dẽnda. A sẽn leb n le rɩka m meng me, yãmb mim t'a ra wilgame tɩ bãmb pa général ninga soda ning sẽn na n kib li-zugu ye. B leb n le yeelame bãmb ka nin ning b sẽn na n teese tɩ yaa na-kʋrla la woto tɩ sãn mikame tɩ yaa zab laagã ye. Rall ned meng sẽn sɩd ka tol n zoe kũum barar ba yembre yaa Idris Debi leb n le neeme Boko Haram sẽn wa n kẽ beene wã tɩ soab n sorsã tɩ bãmb mengã sɩd na n lʋɩ taoore na n tar n na n dikba, n na n yiisi leb n le neb sodaas me sẽn yɩ ne t'a soab n sorsã zabra sẽn boond tɩ G5 Sahel la pʋgẽ wã mikame tɩ b sɩd yaa tẽmsã gill fãa sɛ tɛɛga hal ba fãa meng tika bãmba tɩ tʋʋm sãnda na n tõg n tʋme ne wa yãmb sẽn yeelã sodaas tusr la kobsi lame tɩ rũndã wã b lɛɛg n boola bãmba tɩ b na n lebe sodab kaad boola sodaasã tɩ b na n lɛɛg n na n kẽ. Rãl a sɩd yaa sũ-sãamse n sɩd yaa zu-loɛɛga la masã wã yãmb sãn na n gese Tchad menga wotone wã Tchad tara histoire, t'a histoire ka tol n zĩ baa yembre bala zu-loees ninga sẽn na n dog beene wã. Yãmb na mikame tɩ bãmb zamaana pʋgẽ wã yãmb mikame tɩ reng yaa zab zĩis menga. Yãmb sãn dɩke Centrafrique beebe ka gẽ laafɩ, Suda beebe ka gẽ laafɩ, Libi beebe ka gẽ laafɩ. La mam datame tɩ nebã me bãnge depuis 1965 n tʋg n tãag woto Tchad ka tar barad baa yemb tɩ n ka tar rébellion sẽn wẽeda ye. Bala pipi l'armée française sẽn na n sig Tchad le 25 août 1968, opération Limousin, après novembre la b lɛɛg n looge. Yãmb ket n le tɛrame 65 n wa tʋg n tã 79 t'a Goukouni Ouédé na n wa rẽege hal n tar t'a Hissène Habré me tar n wa rig yẽnda. Yãmb mim t'a Idris Debi me yẽ me rag n yaa beene Hissène Habré. Hissène Habré yaa fãa sẽn yaase n installé Hissène Habré naam n wa wɛ opération Manta wa wɛ rɩ tɩ yaa bãmb ne Libi n takd ne taaba bãmb da wuzu wã tɩ Kadafi wakat kãnga sõgda Goukouni Ouédé rãmba, Abdelkader Kamougue rãmba sẽn ya gũnta taoor dãmbã. Donc n tʋg n tãag wam sẽn na n le wa riga yĩme sẽn na n wa riga Hissène Habré. Bon, Hissène Habré me wa yika ne yɛl beene ne fãa tɩ ka tũud ne taaba t'a fãas basa n na n dɩka Idris Debi n na n dogl. Idris Debi me sẽn kell n maan yʋʋm pista la zak naamẽ wã mikame tɩ yaa Wẽnd la fãas yĩnga. Yãmb ket n tẽrame 2008, 2006 pipi rebelle dãmbã kẽem wa wẽn n tʋg n tãan na zakã meng wotone wa tɩ fãas menga Nicolas Sarkozy yetɩ b wat b rɩka n yiise Idris Debi tɩ bãmb na n yiise lame tɩ d ba yẽ na n ki palais wã yẽ ka yit ye tɩ fãa sodaasã na n wa opération Serval tɩ b na n yaase n na n dig rebelle dãmbã n na n lebse. La yãmb mikame tɩ wakat fãa yaa sʋɩda ne noorã n ta taab yaa buud n yib meng noor wʋsgo n tak taab beene. Yãmb na n gese yaa Zaghawa rãmbã, Idris Debi buuda la wotone ne Goran dãmbã yaa Hissène Habré bãmb la yaa nimsã yiibu goabg la rɩtgo sẽn wẽed taaba n na n tʋg n tã wotone. Yãmb sãn leb n le rɩke wala rebelle ning sẽn be ba sũ ning sẽn be wã farsa yãmb ket n tɩra a tɩm dime yã bʋk Idris Debi meng yagenga a Mahamat Nur dãmba bãmb fãa sẽn wẽed b rũndã wã Mahamat Mali rãmba, Madi rãmba bãmb zĩndame UFDD wã, Union des forces pour le développement et le changement, pour la démocratie. Bãmb yiibe 2016 ã masã n yog n na n tʋg n na n créer FACT. N tɩ wa tãag woto dal tar ka tar bararba yembre depuis 1965 la mam yeel yãmba tɩ wa tʋg n tar laafɩ bararba yembre. Rebɛdame nin beeme n ka wẽene ye, bebe bãmb me sogenne yaa b sã n wa paam pãnga la b wẽed wuu n wa la yãmb mime tɩ bãmb me sudã zabra sẽn be beene wã, bãmb me rella sudã tɩ yaa sudã wakat kãnga rɩ tɩ bãmba me a Idriss Déby ka wʋm taaba tɩ yaa sudã la bãmb me base arrière, bãmb me wẽene la b lɛɛgd n zoet n kẽed beene. Mikame tɩ formation rãmbã gill fãa wã, entraînement rãmb la gill fãa wã maanda beene, tẽedã gill fãa yitame n wat n bʋgd beene. Fak ning sẽn bɛɛ wã, rebɛnɛ ning sẽn bɛɛ wã, rũndã wã, a baga yaa yɛ a rẽng n talla nebã tɩ b tʋg n wẽnd Libi wã yaa Misrata, yaa après masã la b yõg n lɛg n tɩ tõng El Fata poorẽ, yaa be la base arrière tɩ b wẽed n watẽ. Dẽn Tchade yãmb n gese Conseil national de transition sẽn zoe n ninga, ya mikame tɩ généraux n piira noog gill fãa wã, mikame tɩ yaa yɛ yaa Idriss Déby buuda neba. Dal masã yaa wãm sã biga sẽn yeelã dẽne tɩ Tchade a yaa toor zalle ne a yɛsg pʋga, tɩ yãmb mikame tɩ had depuis 1965 n tʋg n tãag woto yaa Libi a Kadafi ne fãa sẽn zaba taaba. Tchad poorẽ n tʋg n yelame yãmb tʋg n tãag ne hal ba rũndã yi bɩʋʋga tõno n zĩ n gom wotoone wã. Tchad ka yẽ raar baa yembre 2006 wɛ, 2008 wɛ, bʋka le kẽeme wɛ. Idriss Déby wa yeelame tɩ ya interview, ya yẽ interview pʋga beem koe t'a yetɩ 2002 n yeelame t'a na n basa naama tɩ fãa sẽn yeele tʋma Omar Bongo t'a yẽ yẽnda t'a modifier constitution wã n pa naam wã la a ra loe tɩ yẽ ka na n maan botoone t'a lɛɛg n wẽnem n wa sʋg yẽ poorẽ dãmbã tɩ b na n modifier constitution wã n na n kɩte tɩ yẽ na n leb n le bao naamã yɛsa. Donc yaa sɩda neda meng sɩd yɩ, a sɩd yɩ nin-gĩinde, a sɩd yɩ ned sẽn nong wa bayire, a sɩd yɩ ned sẽn nong zabre la yẽ me naamã yʋʋm pista la zãka n tʋg n tãag wotone wã yaa fãna sababo. Donc yẽ me tʋmame n kõ fãnasɛ yaa fãna pion la Idriss Déby me. Aw, rẽnd wakata bãmb pʋɩ n kõ tõnd a taam bala sõsgame noomame la b yeelame tɩ koob sã n noomame roog tɩ d kul n yɩɩda d na n pʋʋsa fãa gill baraka la n na n tẽegame tɩ yãmba ra gomda yʋʋr yaa masma nana yãmb goma sula ninga b sẽn boond tɩ mouvement soa n sɩr wa yʋʋr yĩng tɩ d na n pʋʋs baraka y na n dɩka baraka poomã n taas sã n sũur giro bãmb sula n yaa tẽer yaa b sẽn boond tɩ MPRESCA wã, mouvement plus rien ne sera comme avant. Yãmb tʋr TV gɛtbã d mim tɩ yaa million ka tɛka n na n pʋʋsa yãmb me baraka pa y kell sõnga zugu wẽna kõn nindaare.